Йемӕ та уӕ бон хорз, нӕ чысыл хӕлӕрттӕ, нӕ чиныгкӕсджытӕ. Абон та нанайы бафӕндыди уемӕ амбӕлын ӕмӕ та уын радзурын ног аргъау. Нӕ абоны аргъау хуыйны Ӕфсир. Царди уыди дыууӕ мысты лӕппыны: Зил ӕмӕ Здух ӕмӕ Уасӕг хъӕлӕсджын хъуыр. Мысты лӕппынтӕ ӕрмӕстдӕр зарыдысты ӕмӕ кафыдысты. Сӕррӕттытӕ кодтой. Уасӕг та боныцъӕхтыл сыстад. Фыццаг-иу йӕ зардӕй се ппӕты дӕр райхъал кодта, стӕй-иу йӕ куыстытыл балӕууыд. Иухатт кӕртмӕрзгӕйӕ зӕххы ссардта мӕнӕуы ӕфсир. Зил, здух, дзуры сӕм уасӕг, кӕсут-ма, мӕнӕ цы ссардтон. Мысты лӕппынтӕ ӕрбазгъордтой ӕмӕ зӕгъынц: Ӕрнайы йӕ хъӕуы. Ӕмӕ йӕ чи банай кӕндзӕн? бафарста уасӕг. Ӕз нӕ, ныхъхъӕр кодта сӕ иу. Ӕз дӕр нӕ, ныхъхъӕр кодта иннӕ. Хорз, загъта уасӕг, уӕдӕ йӕ ӕз мӕхӕдӕг банай кӕндзынӕн. Ӕмӕ райдыдта кусын. Мысты лӕппынтӕ та порти къуырӕнтӕй хъазыдысты. Уасӕг найгонд фӕци ӕмӕ ныхъхъӕр кодта: «Эй, зил! Эй, здух! Кӕсут-ма, цас мӕнӕу ӕрнай кодтон!» Мысты лӕппынтӕ ӕрбазгъордтой ӕмӕ ӕмхуызонӕй сцъист-цъист кодтой. «Ныр мӕнӕу куыроймӕ хӕссын хъӕуы ссад ӕрыссынӕн. Ӕмӕ йӕ чи ахӕсдзӕн?» – бафарста уасӕг. Ӕз нӕ, хъӕр кӕны Зил. Ӕз дӕр нӕ, фӕхъӕр кодта Здыхт. Хорз, загъта уасӕг, ӕз ахӕсдзынӕн мӕнӕу куыроймӕ.